Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Bersyukur kita kepada Allah, bersalawat kita kepada Nabi. Allah Ta'ala kaya sungguh Allah bana nak menggerakkan. Bertamu kita di dalam gurau sehari kini ko sana. Ambo sendiri, Jenderal Raja Intan dan Zulfahri Caniago akan mencuba menghibur sana nan jauh di rantau ataupun di kampung. Katando putih hati nyoba keadaan putih kapeh dapat dilihat di sana. Tandonyo cinta jo sana nan jauh di rantau. Nan jauh di rantau orang. Pakai cik orang kan mencarikan paruit nendak berisi, mencarikan pungguang nendak basau. Tapi rasa cinta di sana lai juo karena minang kabau. Baik di sana ambo nanado di Malaysia atau di sana ambo nanado di Jakarta, di Kalimantan, dan juga nambarado di Pekanbaru. Salam santun untuk di sana ambo. Baik tujuh di sana ambo nambarado di ranah Minang kiniko. Salam kepada di sana ambo sadolahnya. Cupak panuh gantang balanjuang mak jatuh kalam tiguluha sukatan orang Minangkabau. Jo salam mak sambah ambo anjuang. Rila jo maaf ambo pinta. Uku ayo jangku terlampau. Tambilang di buku lansi mak tersisiknya di ruang lantai. Ambo bilang mak sadonan dape. Nanti nggak ambil dan pandai. Bukan ko sarok-sarok sajo ke sana. Sarok ko ado silaronyo sapu kan tarui kailaman. Bukan kami kamaratok-ratok sajo mak. Entuang ko ado kagunonyo mak ambiak katelong kapidoman. Batang sitawa batang sitapun mak sinan berabah pasi jonta. Sakali bawa baribuan pun sana. Ambo menyambah karang banyak. Baiklah sana pananga kasedolahnya. Sakete kita bari baca cah ko banyak kita bari bompu. Nak langko gurau samalam ko sana. Jan kita lama-lama dia iya juga. Di hari sehari nang ko sana. Sadang angin elo ombak selesai batanang lalu sana duduk. Batanang puluh menangakan. Ambo suhu kan hidang nang ko sana. Yaitu lagu Si Ami Nurai. Marilah samu-samu kita dengarkan.
Harinan sadang latang hari yang di sawah sadang nasib kami ilokati oi di kanan nasib laki-laki di buewan maranca tuo kada apueta sisiano Mandilaw andewo matabuanya kapuaso mangkorang kawalay at ang hulimo lainan na dan madusana inyo jauh di rantauan kasihan dan kawiyo batang kape andewo di bariah kampung di dalam jorong kotot ini dalam hari bagaimana den kekampung mandi janju nah ngelek ngoban nah latihan dong kau kan ada latihan lu kira lah menangis saya belum ya foto bisa gue udah banyak dah
nan sapingan nanyo nasinyo nan sapingan nanyo nasinyo ayo sari dosa na ibu baingan di hatinya nama maton ibana dewa dan jabaladen kaita bang nan karat yang hanya laibana dewa watang cumana nanden nabi kapagatabe sanuelam ya kapanganan ay laibana dan maadusana Bikuada dua banare baru lama nasi dan makan. Abel harus anak pananga kasulolahnya.
Baka cik orang kudu sana, bukan ko saruk saja mak, saruk ko ado silarono, sapu kan taruh kailangan. Bukan dinai maratok-ratok saja orang sana. Ko untuang ado kagunono, ambiak katelong kapidono. Baka cik orang kudu sana, ko ado salah jo kai, atau luak jo lambangnya. Tasingguang lu sana mereka nanya, tadi gue lu sana mereka turun. Maaf jorila mau pinta lu sana. Kepada lu sana ambo minta maaf, kepada Allah ambo minta ampun. Pela lu sana penangal sekolahnya. Hanya segitu persembahan dari kami ke sana. Setantang buah tangan kami kini ke sana. Nyampang kok kurang lama mani. Racik bawangnya nanta alu. Rono pucik dek kurang kuni. Kota hamba talamiak mapah ke sana. Maafkan kami tentang itu. Malum saja lalu sana. Dek lado dipacik derang dare. Garam dipacik derang pasisi. Karambia nan jauh di piana. Bawang maha hari pamane. Kami nanda ado dayu. Terakhir, aku ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.